Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai kapaîkeu hezie 6 kum 2022 kam mai tingchu gu Zeme News ma nsa, Zeme kune i ne haimena hangge pau gai de ra de lei. Zai ma nsa pau gai mak suage haimena ze video like benai share tew gai ra hangge kiam gai, zai channel subscribe tew gai ra hangge kiam gai de lei. Anui kangpui zai anui kenapui nale Kileibuile Kuame du ze Haflong Civil Hospital gene ndanai kelo pungwang chang gai lu ze nzenai kapaîkeu hezie 5 kum 2022 ri mai ge pechu hebai gaibe ta ze tewluai gai de lei. Zai bike kakereibe peu nai penai je kaketaube 407 Tata du ze peupat sing rabe hanggene chuna riat changbe investigation ze lu lamui rei lei. Kagene chuna riat changbe chi Tata 407 kakereipeu du ze peupat lak ze lamui rei lei. Anui kangpeu bike kakereibe peu Kideilungbe Neume ne sabe tak ge ze penai mau ze mâ du gabe anui seupat gai de lei. Penai ze Maibang gene Haflong tat dai ra hangge gari poine pigua kena bike gene tebeitew ze bambe luage, penai hedeu dam ze samdam ze mpuiki ge gari gene tebeitew ze bam de lei ze kacheu lei. Zai chipau luage 407 Tata penai chai gene hang ze pekuâ du zai mâ du signal pei ma ze penai mâ dam ze bambe gene penai ze ketau to ni de lei ze kacheu lei. Aize hit and run case be ziegene anui haimena ning hereu gai rabe lamui de lei. Mak lei dizai na pechâng châng hang ze anui Zeme je ngau hena bibi ze aigumbe case ramme ze du, aigumbe ngka ramme ze du pa nsui gu de lei. Chipau ziegene namai ge nale Kileibuile Kuame je kaketaube peu 407 kakereibe peu Tata gu driver du ze anui haimena ran kai ze peupat sing ra hangge anui haimena nga gai ke lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei. Zai nzenai kapaîkeu hezie 5 kum 2022 ri mai tingchu gu Zeme News ma nsa ge nangnui haimena suage nale Kileibuile Kuame je kahebaibe zai pe gu funeral service gu video ze i kai gu lei ze kacheu de lei. Acheu lus du aipaube news channel chang dibe ziegene zai YouTube gu policy zai guideline chai sui ze aipaube channel ge ze kai ra hangge chang lak ti de lei. Leus du a gu channel mâ kedabe Riame Vlog kacheube channel ge chipaube video Kileibuile Kuame je kahebaibe tâtewbe zai pe gu funeral service video ze upload tew gai ne lei. Chaugumme video ze pie gai nei leime â comment section ge pin tew gai ze lamui, zai pe gu description ge du lamui, zai nangnui ne chige ngim gai ze pa ma lei dizai na YouTube gene gu lu ze Riame Vlog search tew gai dezaine nangnui chuna screen ge ngau bambe pie lu ze search tew gai dezaine chige video ze ngau gu lei. Zai chipaube channel ze du a gu channel de lei, chige vlogging tew ro zai mukbang tew ro ze bambe channel lei. Chipau ziegene haimena video pie gaibe runne mak ze subscribe du tew gai ra hangge haimena ze kiam gai ze lamui lei. Zai nalangbe tew ze anui kangpui zai anui kenapui nale Kileibuile namai anui je pakringbe sau gai lu ze pechit kesiabe gene sau gai lu ze chai di ze tat ti ze bam leus du pei ze pa herui za tinggîmram nguhang chang sing gai ra hangge haimena ne hera je kelum nga gai ke lei. Zai Kolkata ge South Point High School Private School ge penui gu own satellite, pe peireige space ge satellite teleu ra, mâ nchat rabe zai mâ pie rabe gu satellite ze penui ne teleu gu lei ze kacheu lei. Zai penui ne aize satellite pe peireige teleu rabe ze penui gu school hangge teleu rabe ze studentme ramme je space gu technology ndeu ramme ge ketei ra hanggene teleu ra kau lei ze kacheu lei. Zai Kolkata Private South Point High School ne penui gu own satellite, penui hangge zai penui gu school hangge satellite teleu rabe ze technology Indiaram gu Technology Congress Associationme ramme ze du mpau lu ze chuna agreement ze du sign tew lu da zai satellite teleu ra hangge design zai development zai testing zai integration zai mpat ra petak ramme ze du neu kam lu de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram MP Madhya Pradesh ge electricity current kakleube ziegene kedeirei ge dilangbe solar plant ze kum 2022 gene teleu chu ze kum 2023 ge teleu kam ra hangge tew gu lei ze kacheu lei. Zai penui ne kedeirei ge dilangbe solar plant teleu chu rabe ge solar pakpi kat ge pe gu watt ze 600 nia gu lei ze kacheu lei. Zai MP Madhya Pradesh ge kedeirei ge dilangbe solar plant teleu chu rabe ge penui ne chi kateleube ge rangkâng invest tew gai zai pe gu estimate cost ze crore 3,000 ria gu lei ze sa lei. Zai Principal Secretary of the Renewable Energy Department Sanjay Dubey ne sa ze, chize solar plant kedeirei ge dilangbe MP Madhya Pradesh ge teleu rabe ze Omkareshwar Dam hedui dang gua gaibe zai hedui dang gaibe ze hedui dikaksangbe peirei gene teleu gu lei ze kacheu lei. Zai penui ne chize solar plant hedui dang gaibe, hedui di kesangbe ge teleu rabe ze, hedui peireige teleu rabe ze, pe gu square zai pe gu kilometer ze 100 square kilometer riâ gu lei ze kacheu lei. Zai chuna hi sing ge mansa paube luge tingrui ze bambe ziegene, nangnui kangkingbe ge nangnui lungwang chang lakbe misongga ze bam gu, zai nangnui seuwang chang lakbe ramme du misongga bam gu lei chipau ziegene, haimena ne lun gai ra de lei. Zai nangnui ne seuwang lakbe chui bam lei zai na, comment section ge comment tew gai ra hangge kiam gai de lei. Zai Nagaland ge ’nzenai kepaîkeu zie 5 kum 2022 ri mai tingchuan che 10 hi ge Dimapur supermarket gene Nagame leine hezatme leine wangdui lu ze Naga Solution ziegene Naga Assembly memberme, zai ministerme penui gu heta bam gene resign tew kam ne ra hangge mass rally ze tatchu de lei ze kacheu lei. Zai chige Naga People Action Committee, NPAC, zai Naga Student Federation, NSF, zai organisation kecham chambe gene wang ze organize ze tew gai lei ze sa lei. Zai chige Naga hezatme leine wang ze Naga Solution ziegene mass rally bam ge tingchuan che 10 gene bamchu ze tingna ’nche 12 riâ bam gai de lei ze kacheu lei. Zai chipau mass rally bamchu ze loi mak tâne ge hechaiki ramme ge crore ramme du zua ra pei ma, zai office ramme du penui ne nam kam ni, zai airunne mak ze penui ne school leisiki ramme du nam kam ni de lei ze sa lei. Zai Naga hezatme leine ne wangdui ze mass rally Naga Solution ziegene mass rally bam ze Dimapur district ge runne mak ze district headquarter leine ge bam de lei ze sa lei. Zai Taiwan kedei ge US White House gu Speaker Nancy Pelosi ne wangkeu ze ’mbeikeu ze Taiwanme hangge sam keyibe ramme zai petâu kenangbe ramme zai Taiwan gu President ze hedau ze samdam ze heki gai beibe ziegene Chiname penui rata sang di ze chuna Taiwanme nai USme je penui rata sang di ze penui gu chipaîme kebambe leine lupat kam gai lu ze military exercise bam zai penui gu herei kero yibe ramme lupat ze test tewpie zai chipaî gu gari ramme ’mpuiki ramme ’nzangtui lak lui sui ze bam di de lei ze sa lei. Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News, mansa ge haimena je kelum.